Assalamu alaikum warahmatullah. Onorar hañsé aijja ekkán story loiyaré házir óiyi, ze story gán niki uggúa añdá maincór kaháni. Ek zagar mazé uggúa añdá maincór dhai accíl, ze añdá maincór nine fúinne de ítarar fara ziyán asé, énnar mazé uggúa áñti aiyér buli hoiyaré fúinne. Kintu hítara nozané de áñti hóde híba hondilla, íba deite hondilla, íba dóitte hondilla, íba size hondilla, yían nozaníto. Tóile añdá manúic ítara beggúne boiyóre mocora gorédde, añárattú ekkán takot asé, yían hóde añára honó ekkán zinícoré hóde dóille hóde añára buzí fari de, ziníc yían hondilla, yíanoré buzí fari. Tóile añára hóde áñti íba dóriyóre hóde áñti íba hondilla ziníc de énnanoré hóde mafi saiyúm buli hoiyóre tará beggúne mocora goijjé. Mocora gorónor fore ítara beggúne áñti asé de hé zagar mazé giyé. Foila cúrur añdá manúic zibá asé, híbaye át diyé, zetó mazé át diyé lotaiyé de áñti súra tare. Manúic híbaye hoódde, hóde áñti hóde íba hóde áfor dhikká hóde teltilla hóde lamba. Dui lambáror añdá zibá asé, híbaye át diyére áñti hanoré lotaiyé. Añdáye híbaye hoódde áñti hóde íba hóde fánghár dhikká hóde, fánghár dhikká hóde dhoóñr. Tin lambáror manúic zibá asé, híbaye zetót át diyére híbaye théngoré lotaiyé. Théngoré lotaiyére híbaye hoódde áñti hóde íba hóde gasór dhikká hóde bodda hóde lamba. Sair lambáror manúic zibá asé, íbaye áñtir gar, át diyé mottor áñtir garé lotaiyé. Étunor mazé íbaye hoódde hóde áñti hóde íba hóde dhebalor dhikká hóde ekkán bodda ekkán hóde dhoóñr uñsol ekkán dhebal. Fañs lambáror manúic zibá asé, íbaye áñtir datoré lotaiyé. Datoré lotaiyére íbaye hoódde hóde áñti hóde íba hóde selor dhikká hóde muinna hóde teltilla. Tóile e kahánittú añára yíanoré buzí fari, añára ek ekzonor báfa sinta na ar ek ekzonor kiyas ókkol eddilla eddilla. Tuáñr gán sóiyi mani eén no de añár gán golot, ar añár gán sóiyi mani eén no de tuáñr gán golot. Kiyólla buli hoódde tákile, yá yó añárar laifor mazé yó, añára ze zagattú zindigiré dekír, hé zagattú hoitóba tuñí no dekó, ar tuñí ze zagattú dekó, hé zagattú aññí no dekír. Kintu kiyán sóiyi no, tuñí ze ziníccán dekó, hé ziníccán ubaye no deké deri, yían mani eén no de manúic íba golti no. Añára e ziníc yíanoré hámica kiyal rakíyum de, aññí sóiyi buli ar ekzonoré aññí honódin golot buli hoi no faijjum. Kiyá hoódde tákile añára ek ekzonor báfa sinta na, ek ekzonor deká ek ek dhilla. Acá gorir onora buzí faijjó. Assalamu alaikum warahmatullah. Añárar hotá onorar mona, onorar cánti añárar kúci. Rohingya Human Network.